yn ail wedyn 7-2-7, ond dwi'n meddwl bosib bod y rhif anghywir. Ie, wedyn ni fod efallai. Ond 7-2-7 ydy Freddie Luke, Cwm Hir, Mary Lou. Ond i enw benywedd sydd i honna, felly o bosib mai yn y dosbarth anghywir yn y catalog. A dyma ni, llon gyda chrediau mawr i Mr. and Mrs Dafydd Morris, gyda Adfarch The Mistress, enillydd yr clas Eboles neu Adfarch Dwyflwydd. O'n i bach bydde ni'n meddwl bydde wedi plesio y beirniad, Rob Howard, ac wrth gwrs wedi wneud i fyd, so llon gyda chrediau mawr i'r Morrises neu Adfarch. A'r pwysles ar y poni yn yr ceffil yma, byddwn ni'n dweud, gweld yr ansawdd pon yn dod trwyddo, y pen yn edrych fel poni yn edrych na comin. Odi wir, a Adfarch The Mistress o'r enillydd fan hyn wrth gwrs mas o'r march Moorcroft the Master. March yr beirniad wrth gwrs, yr gwad ar patrwn yn dod trwyddo o gallan o'n Adfarch Welsh Song. Odi Owen, fi'n credu bod ti'n rhaid ma' na batrwm fan hyn, bydden ni'n credu bydde Rob yn hoff iawn o. Yn sicr. Dyma'r teip mae'n cadw hunan yn dyfe. Yn dyfe, ie. A ni'n lli gweld ni. Rhaid gweud peth anodd am sut mae bobl yn dod a cyffyle wrth dywadu tu flaen i ti. Ti'n gallu neud does dim rheol yn erbyn ond mae fe'n gallu fod yn anodd iawn. Achos wrth gwrs wyt ti'n mynd i weld rhywbeth sy'n plesio ti, ond wrth gwrs o'r pellter gall bobl feddwl ti'n bod mae fe'n neud tynnu wad i hynna'n mlaen, ond mae'r ceffil hyn yn sefyll ar un wedyn ni. Felly Freddie Luke yn ail, Cwm Hir, Mary Lou. Os wir, mae yna batrwn yn y tri cyntaf fel wedes ti Owen wedyn ni. A'n drydydd, Mr Ray Hunt, Llanidan, Fancy Pants. A dyma ni, enillydd yr dosbarth Eboles neu Adfarch Dwyflwydd, llongyfarchiadau mawr i Dafydd a wrth gwrs Sian i'w wraig, Brydfa Adfarch gyda'r Eboles hyn, Adfarch The Mistress. Eboles wedi cael ei fagu wrth Moorcroft the Master a gallan o Adfarch Welsh Song. Enillydd yr clas Dwyflwydd Eboles neu Adfarch Adfarch The Mistress i Mr. and Mrs Dafydd Morris ger Aberystwyth.